Dyma'r eitemau cafwyd eu cyflwyno ar gyfer gystadleuaeth Seren, creu Seren mewn unrhyw gyfrwng, unrhyw faint, y Gŵyl haf, Merched o Awr. Roedd yna waith diddorol iawn mewn aml gyfrwng, felly gwaith fan hyn strybedi papur cwyl a hefyd gleinwaith efo beads. Gwelwyd esiamplau gwych iawn o glatswaith, aplice a cwiltio gyda defnydd diddorol iawn o liwiau, ffabrigau a gweadau. Ac esiamplau cywrain manwl iawn o waith brodwaith du, brodwaith llaw a brodwaith peiriant. Adnodau trawiadol o dechnegau traddodiadol wedi cael ei gosod allan mewn ffordd cyfoes gyda'r gwaith crwsio yn fama. Cyfryngau gwahanol iawn hefyd, megis y gwehyddu yma a'r plethu mewn yd neu gwellt, a hefyd peintio'r lechen yn drawiadol tu hwnt, a'r peintiad yma sy'n efelychu ffenestr liw a'r seren uwchben. A wrth edrych ar y gwaith i gyd, a synnu ar y feddu ar safon a amrywiaeth y gwaith. A oedd ambell i un yn sefyll allan fel hon. Gwaith crwsio a les, pwytho arbennig o graff, cain, manwl a y ffordd oedd y strwythur wedi dod at ei gilydd yn 3 dimensiwn ac yn addas i bwrpas o ran i osod ar dop y goeden dolig. Edrych yn hyfryd iawn o ran y gwaith ffotograffiaeth hefyd wedi cael ei oleuo i fyny yn fan hyn. A darn arall sy'n sefyll allan yn arbennig iawn o'r gwaith pwytho, cywrain, manwl, i'r cynllunio, i'r defnydd o'r aer ac arian, i adlewyrchu yr lliwiau, yr ganwyll na tu fewn. Dwi'n siŵr bod yn edrych yn hynod o brydferth fel llusern gyda'r nos. Be sy'n glyfar iawn hefyd yw bod yna sawl seren o fewn y dyluniad. Y prif seren fawr oedd i fewn hwnna, oedd fatha plien eira yn cael ei ailadrodd. A dyma ddarn arall oedd yn sefyll allan oherwydd y dewis o'r lliwiau sy'n amserol iawn gyda'r symbolaeth yr enfys, ond yn ogystal oedd golwg celf gwerinol iawn ar yr dyluniad, a dwi'n hoff iawn o'r du fel ffrâm a'r ymyl o goch sydd wedi cael ei gosod ei gwmpas. Mae'n ddel iawn fel clustog. O'n i'n gweld y dyluniad yma yn hynod o unigryw. Yn sefyll allan yn y ffordd oedd yn cyfuno dull traddodiadol o grosiau a creu pwyth a gweu, ond wedi heini, rhoi mewn heinau gwahanol ar ben ei gilydd mewn ffordd cyfoes iawn. Yr cysylltiad yna rhwng byd natur a ffurf yr seren, a mae yna flodau dir i'w gweld, ond oedd yn amlygu yr caninen pedr, y briallu a'r blodyn menyn, a'r lliwiau'n drawiadol iawn, y ffordd maen nhw wedi cael eu cyfuno efo'i gilydd. O'n i'n meddwl sy hwn yn edrych yn dda fel patrwm wedi cael ei ailadrodd, hyd yn oed ar ffabric. Mae o'n hynod o apelgar a dwi'n siŵr yn drawiadol ar raddfa hyd yn oed mwy o faint. Yn ogystal, oedd y gorchudd gwely yma yn gampwaith arbennig iawn. Y siapiau diamantia yn creu ser o fewn ser, eto gosod allan o'r gwahanol ffabrigau, y dewis o liw, a hefyd y gosodiad o'r gwaith yn ei gyfanrwydd, felly mae gyda chi yr ser yn y corneli. O'n i'n meddwl bod e'n gweithio'n dda iawn ac yn addas i'r gofod gwely dwbl. A wrth edrych yn agosach, beth oedd yn ddiddorol oedd y dewis o wahanol fathau o batrymau o fewn y gwaith pwyntio peiriant ar y cwilt ei hun, a'r olwg 3 dimensiwn yna sydd wedi cael ei creu wrth greu'r pwythau hynny.
a llongyfarchiadau i bawb a gystadlodd. Sy'n ni'n cael yn ymuniad, sy'n ni'n rhoi gwobr i chi gyd. Mae'r gwaith yn wirioneddol wych a braint oedd cael edrych dros y gwaith a gweld eich talentau anhygol chi. Felly, diolch yn fawr. Gystadleuaeth Crefft, Seren unrhyw gyfrwng. Yn derbyn 2 wobr gyntaf, mae Meinir Robert, cangen llwyndyrus rhanbarth Dwyfor. Yn gydradd ail, mae Elin Cullen, clwb gwawr y Gwendraeth, Caerfyrddin, a Mim Roberts, aelod unigol Meirionnydd. Ac yn drydedd, mae Margaret Williams, cangen Abernant, Caerfyrddin. Llongyfarchiadau i chi gyd. Meinir ydw i, a dwi'n aelod o gangen llwyndyrus Dwyfor ers tua 7 mlynedd, ac yn llywydd yna ar hyn o bryd. Ar ôl cymryd ymddeoliad cynnar rai blynyddoedd yn ôl, mi rydw i'n gallu treulio mwy o amser yn gwneud gwaith Crefft. Ers tua 3 blynedd nawr, dwi wedi dysgu fy hun sut i ddefnyddio peiriant brodio, ac yn dal i ddysgu pethau newydd bob dydd wrth ei ddefnyddio. Rwy'n cael llawer o bleser yn creu eitemau brodwaith ar y peiriant, ond fy mhrif ddileit yw gwneud gwaith les arno. Mae'n rhoi llawer o foddhad i mi weld y pwythau'n cael eu creu o ddim, a bod darnau o edau yn troi yn les cywrain. Roedd yr angel ar dop ein coeden Nadolig wedi mynd i hedrych yn hollol ddirain, ac roedd angen cael rhywbeth newydd. Felly penderfynais i bwytho seren les yn ei lle. Mae'r seren yn 3-dimensiwn, ac felly mae modd rhoi golau y tu mewn iddi. Mae'r lamplen canwyll batri hefyd o les, ac mae'r seren yn y canol wedi'i gwneud efo edau aer ac arian metelig. Helo, Elin Cullen dwi. Rwy'n byw ym Mhentref Pontiets yn Sir Gaerfyrddin ac yn aelod y Glwb Gwawr y Gwendraeth. Mae'n bleser ac yn anrhydedd i ennill 2 wobr yn y gystadleuaeth. Cynta am y coginio a'r ail am Crefft. Oherwydd mae'r tro cynta fi wedi cystadlu mewn gystadleuaeth o'r fath hyn. Hoffen i ddiolch i'n nheulu am flasu y pwdins ac hefyd i pawb yn Merched y Wawr a i chi gyd sy'n gwrando heddi. Mwynhewch eich diwrnod a hwyl fawr i chi gyd. Noswaith dda, aelod o Merched y Wawr. Wedi cael ordors dwi gen Tegwen i wneud y fideo yma. Dwi'n wedi gwneud yn byd fel un ers blynyddoedd, ond dyna fo. Mi wna i rhywbeth i Tegwen, mae'n gwybod hynny fyd. Fel ydych chi'n gwybod, rheswm dwi'n yn siarad efo chi heno achos dwi wedi bod yn ffodus iawn o ddod yn ail mewn cystadleuaeth oedd wedi cael ei sefyll gan Merched y Wawr i greu seren unrhyw gyfrwng. A fel chi'n gweld o'mlaen i, mae gennau seren lliwgar ofnadwy ar sail Cristog, wedi cael ei wneud mewn chydig yn ysweithiau. A'r rheswm dwi wedi dewis y lliwiau yma, mae o yn liwiau enfus ac efo beth sydd wedi digwydd yn ystod y flwyddyn ddwytha, o'n i'n meddwl a eisiau beth lliwgar i godi calon. So, diolch yn fawr, dwi'n falch iawn a gai ddymuno llongyfarchiadau hefyd i'r cynta ac i'r trydydd. A gwrach bod y 4 y 5, dwi'n yn gwybod, ond pob lwc i chi a diolch yn fawr iawn. Da! Margaret Williams, cangen Abernant, Sir Gaerfyrddin. Roedd y gwaith clwtwaith hyn gyda fi lan y star am flynyddau maith, benderfynais i orffen e.